Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. بنية القبول وتنوي الوصول والمأمول إلى حضرة شفيعنا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى ما نوى به سلفنا الصالح، وعلى ما نوى به شيخنا، خصوصا إلى مصنف هذا الكتاب. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين والمسلمات. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. Sembahyang-sembahyang sunat. Sembahyang sunat terbagi dua. Pertama, sembahyang sunat ada yang disunatkan berjamaah. Yang kedua, ada sembahyang sunat itu yang tiada disunatkan berjamaah. Sembahyang sunat yang disunatkan berjamaah, pertama, sembahyang hari raya Adha dan hari raya fitrah. Nah, ini disunatakan berjamaah. Tapi harus saja, artinya boleh aja menggawi itu serongan. Cuman nang bagusnya berjamaah. Banyaknya dua rakaat, ya kah? Baik sembahyang hari raya Idul Adha atau sembahyang hari raya Idul Fitri. Waktunya antara timbul matahari dan gelincirnya. Niatnya kuperbuat sembahyang sunat hari raya Adha atau kuperbuat sembahyang sunat hari raya Fitri atau fitrah. Dua rakaat karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya, nah ini nang sunat dibaca. Yang tadi niat. Nah, usallinya, usalli sunnata Idil Adha. Idil Adha, ya kan? Rakaataini, ya kan? Makmuman, nah, jadi makmum lillahi ta'ala. Nah, itu sembahyang Idul Adha. Nah, kemudian Idul Fitri, usalli sunnata Idil Fitri rakaataini makmuman lillahi ta'ala. Nah, jadi makmum. Nah, ini hari raya ini, ya kan, setahun dua kali kita. Nah, insya Allah hafal aja ini sudah kan. Nah, tiap tahun. Cuma biasanya apa, pemberitahuan, ya lah. Nah, kemudian tata cara pelaksanaan salat Idul Fitri atau Idul Adha itu pada rakaat pertama disunatkan bertakbir tujuh kali. Lain daripada takbiratul ihram. Artinya, mahitung takbir itu, takbiratul ihram nang pertama tu kada dihitung. Nah, caranya kan habis kita takbiratul ihram, lalu kita membaca doa iftitah. Nah, habis kita membaca doa iftitah, nah, hanyar kita takbir, ya kah? Sebanyak tujuh kali takbir. Kemudian rakaat kedua sebelum membaca Fatihah. Nah, itu rakaat kedua lima kali takbir. Lain dari takbir qiyam. Artinya takbir kita berdiri tadi. Nah, jadi lima kali. Dan disunatkan membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar antara tiap-tiap takbir. Nah, itu. Nah, kemudian masalah takbir, ya kah? Urang betakbir, betakbiran. Kalau hari raya Idul Fitri itu dimulai takbir, betakbiran lah, mulai tenggelam matahari habis asar. Nah, itu masuk sudah tuh. Artinya habis asar itu masuk hitungan sudah apa, tanggal Hijriah. Nah, imbah asar benarnya. Kalau memang benar yakin 1 Syawal. Nah, kemudian habis betakbiran itu, setelah khatib tuntung bekhutbah, nah, itu habis sudah takbir itu. Itu kalau hari raya Idul Fitri. Jadi hari Idul Fitri itu kalaunya khatib turun pada mimbar, itu bersalawat aja. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wasallim. Kaya biasa. Nah, habis takbir sudah. Ada jua nang rajin batakbir. Bayang Juhur batakbir pulang. Hari Raya Idul Fitri tuh. Asar batakbir jua pulang. Salah lah, kada salah pang. Bagus aja batakbir tu kan. Cuman nang disunatakannya aja. Nah, jadi kemudian kalau hari raya Idul Adha, hari raya kurban. Nah, kalau hari raya haji, nah ini tapanjang sedikit takbirnya. Bisa mulai setelah asar, ya kah? Apa? 9 Zulhijjah, ya kah? Nah, sore habis asar, bisa jua habis maghrib. Nah, waktunya tadi. Nah, kemudian sampai khatib turun pada mimbar, nah itu nang batakbir. Imbah turun khatib pada mimbar tadi. Nah, batakbir tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sambil bersalaman kan. Jangan tapaling. Hari raya Fitri batakbir, hari raya haji salawat. Ya kada tasalah pang, cuma dipas-pasakan ai. Nah, jadi kalau hari raya haji itu takbirnya talawas sedikit. Nah, imbah turun khatib khutbah. Nah, kemudian disunatakan takbir itu di setiap selesai sholat fardu lima waktu sampai hari raya tasyrik. Nah, 11, 12, 13. Nah, itu. Itu tata cara aturan sunatnya batakbiran. Nah, itu. Habis hari raya. Nah, kemudian sembahyang sunat nang disunatakan berjamaah nomor dua, sembahyang gerhana bulan dan gerhana matahari. Nah, ini sunatakan jua berjamaah dan boleh jua manggawinya sarongan, boleh aja jua. Waktunya mulai permulaan gerhana, ya kah, sampai sempurna terang. Nah, itu. Baik gerhana bulan atau gerhana matahari. Nah, niatnya, ya kah? Niatnya nih, kuparbuat sembahyang sunat gerhana bulan, mengikut imam, ya kah? Gerhana bulan dua rakaat, ya kah? Karena Allah Ta'ala. Itu kalau sarongan. Nah, kalau berjamaah, mengikut imam karena Allah Ta'ala. Nah, kemudian kuparbuat sembahyang sunat gerhana matahari, ya kah? Dua rakaat karena Allah Ta'ala. Nah, kalau sarongan. Nah, kalau berjamaah, mengikut imam karena Allah Ta'ala. Nah, lapas niatnya, usallinya, usalli Usalli sunnata khusufil qamari. Nah, ini gerhana bulan. Khusuf. Usalli sunnata khusufil qamari rak'ataini, ya kah, lillahi ta'ala. Nah, kalau serungan. Nah, itu gerhana bulan. Nah, kemudian gerhana matahari, usalli sunnata kusufis syamsi. Nah, jadi kalaunya gerhana bulan, khusuf, ya kah, khusufil qamari. Kalaunya gerhana matahari, kusufis syamsi. Nah, rak'ataini lillahi ta'ala. Kalaunya sarungan. Cara mengerjakan sembahyang gerhana ini ada tiga. Ada tiga caranya. Pertama, cara nang pertama, ya kah, sembahyang dua rakaat seperti sembahyang sunat zuhur. Nang kaya qabliyah ba'diyah. Nah, kaya itu. Biasa aja gawiannya. Kaya sembahyang sunat biasa. Nah, itu pertama. Jadi nang pertama ini caranya seperti sembahyang sunat zuhur, qabliyahnya atau ba'diyahnya. Nah, sama dua rakaat. Nah, kemudian nang kedua, caranya nih, sembahyang dua rakaat dengan dua kali ruku. Dua kali ruku dan dua kali qiyam, berdiri, pada tiap-tiap rakaat dengan tiada memanjangkan qiraat, bacaan. Nah, jadi habis Fatihah, surahnya nang pendek-pendek aja. Nah, ini nang pertama. Nah, cuman rukuknya dua kali, rukuk berdiri dua kali. Suah ai kita nggak sini lah. Suah ya lah. Nah, tahu aja pian sudah tuh. Ruku dua kali tuh. Artinya ruku nang pertama, ya kah? Ruku pertama tuh habis Fatihah, surah, kemudian ruku, ya kah? Habis itu i'tidal. Nah, habis itu baca Fatihah pulang. Nah, habis Fatihah hanyar surah. Imbah surah hanyar ruku pulang. Ya kah? I'tidal. Nah, ini langsung sujud. Nah, kaya itu. Itu maksudnya dua kali ruku, dua kali qiyam, berdiri. Nah. Jadi nang rakaat pertama itu Fatihah, surah, ruku, ya kah? Mbah ruku, i'tidal. Nah, kada langsung sujud tuh. Langsung bakiam pulang. Nah, itu. Sama gawiannya apa? Rakaat nang kedua sama. Nah, kaya itu jua. Nah, kemudian nang ketiga, nang ketiga caranya seperti nomor dua jua, sama aja jua. Artinya dua kali ruku, dua kali qiyam. Dua kali kita bakiam nih. Nah. Tiap-tiap rakaat sama. Nah, cuman yang ketiga ini qiraahnya dipanjangkan. Nah, surahnya dipanjang. Dipanjangakan. Kalau rakaat kedua tadi surahnya kada panjang. Yang kedua ini dipanjangkan caranya. Inilah yang afdal. Nah, bapanjang surah ni afdal. Munnya kawa ni disuruh napa? Baquran kah di muka situ? Atau nang hafal Quran suruh? Nang panjang surahnya. Satu surah lah. Asa tahan ha berdiri. Nah, nang jelas napa surahnya lebih panjang, nah, daripada nang cara nang kedua tadi. Nah, kemudian nang ketiga, sembahyang sunat nang disunatakan berjamaah, sembahyang minta hujan. Sembahyang minta hujan. Nah, ini dikerjaakan ketika keperluan air. Karena ketiadaan air, misalnya kemarau panjang, misalnya panas, ya kalo lah. Atau karena air asin. Nah, itu. Nah, kalau karamat Abah Guru Sekumpul, napa, Jan? Waktu kemarau, musim kemarau panjang, ya kah? Sekitar tahun berapa tuh? 98 kah? Kalau kada hilap tuh lah. Nah, jadi orang banyak datang ke rumah Guru Sekumpul agar minta doakan supaya hujan turun. Nya anu, Guru, nah, apa ngarannya, hujan lawas kada turun, kemarau. Tanah, apa bahasa kita? Sumur karing, tanah bancar. Nah, kesulitan air. Nah, lalu Guru Sekumpul sidin turun ke higa rumah sidin. Nah, mendatangi sebuah pisang, sebuah pisang, pohon pisang. Lalu pohon pisang tadi, ya kah, diguyang-guyangakan sidin. Nah, imbah diguyang-guyangakan sidin pohon pisang tadi oleh Abah Guru Sekumpul, kada lawas hujan itu turun dengan lebatnya. Nah, itu sebahagian apa? Karamat nang diberikan Allah kepada Guru Sekumpul. Diguyang-guyang pisang hujan. Amun kita mangguyang-guyang pisang, pisangnya nang rabah, hujan kada. Kita kada wani. Nah, niatnya apa? Niatnya kuparbuat sembahyang sunat minta hujan dua rakaat karena Allah Ta'ala. Lafaz niatnya, usalli sunnatal istisqa'i rak'ataini lillahi ta'ala. Nah, itu. Sahajaku sembahyang minta hujan. Nah, itu. Dua rakaat karena Allah Ta'ala. Nah, itu mun sasorongan. Kalau nya bajamaah, maikut imam. Nah. Jarang kita lah sembahyang istisqa ni, jarang. Suah tahun berapa tu lah yang di Masjid Raya itu dulu nang kemarau, ada lawas kemarau kita kan, berapa bulan kemarau itu, kaapian, ya kalo lah. Nah, lawas kemarau tahun berapa kada ingat ulun tu. Nah, itu di Masjid Raya sembahyang minta hujan. Nah, itu istisqa. Rakaat pertama bertakbir tujuh kali, lain dari takbiratul ihram. Nah, jadi sembahyang istisqa ni kaya sembahyang hari raya. Gawiannya betakbir tujuh kali. Rakaat kedua bertakbir lima kali, lain dari takbiratul ihram. Ya, takbir qiyam itulah. Nah, itu caranya. Sama nang kaya sembahyang hari raya. Sembahyang minta hujan nih. Nah, kemudian nang keempat, sembahyang sunat nang disunatakan bajamaah, yaitu sembahyang taraweh. Nah, sembahyang taraweh ini tertentu pada bulan Ramadan saja. Waktunya sesudah sembahyang Isya sampai timbul pajar. Nah. Banyaknya 20 rakaat dengan 10 kali salam, artinya masna-masna, dua rakaat, dua rakaat, dua rakaat. Tiap-tiap dua rakaat wajib satu kali salam. Nah, ya ini. Jadi dua rakaat tiap wajib salam. Dua rakaat wajib satu kali salam. Jika sembahyang tarawih ini dikerjakan empat rakaat atau lebih dengan satu kali salam, maka sembahyangnya tidak sah. Bagi yang menyengaja lagi tahu. Nah, itu kada boleh. Sembahyangnya, tarawihnya kada sah. Jadi sembahyang tarawih itu masna-masna. Nah, dua rakaat, dua rakaat, dua rakaat. Kada boleh menggawinya empat rakaat sekali salam, jangan. Itu kada sah kena. Niatnya, kuperbuat sembahyang sunat tarawih dua rakaat karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya, usalli sunnatat tarawih rak'ataini makmuman lillahi ta'ala. Kalau jadi makmum, kalau nya sarongan lillahi ta'ala, rak'ataini lillahi ta'ala. Nah, kemudian sembahyang sunat yang tiada disunatkan berjamaah. Nah, ini gawi serongan. Tapi kada apa-apa digawi berjamaah. Ada sebahagian tu lah nang kada apa-apa digawi berjamaah. Nah, mintu. Pertama, sembahyang sunat nang tiada disunatkan berjamaah, yaitu sembahyang sunat rawatib yang mengikut bagi fardu. Nah, nang disebut dengan qabliyah ba'diyah. Jadi qabliyah ba'diyah itu serongan aja menggawi, jangan berjamaah. Kada disunatakan. Nah, napa-napa sunat rawatib yang mengikut fardu, ampat rakaat sebelum asar dan ampat rakaat sebelum zuhur. Nah, itu ampat rakaat sebelum asar, ya kah? Ampat rakaat sebelum zuhur. Nah, itu. Karena sembahyang asar itu kadada ba'diyah. Apa? Ba'diyahnya kadada asar tuh. Nah. Jadi asar aja, qabliyah aja ada. Usalli sunnatal asri, ya kah? Rak'ataini lillahi ta'ala. Nah, jadi sebelum asar ampat rakaat, ya kah? Ini nang apa? Nang sunat muakkadnya. Nang muakkad. Nah, kemudian ampat rakaat sebelum zuhur. Kemudian ampat rakaat sesudah zuhur. Nah, jadi zuhur ini qabliyah lawan ba'diyahnya sama. Nah, itu. Jadi zuhur ini qabliyahnya ampat, ba'diyahnya ampat. Kemudian dua rakaat sesudah maghrib. Nah, ba'diyah. Dan dua rakaat sesudah isya. Nah, ini nang muakkadnya. Sunat muakkad nang kada ditinggal oleh Nabi. Nah, jadi maghrib itu ba'diyahnya itu sunat muakkad. Imbah maghrib kita tuh nah, ba'diyahnya. ya kah? Usalli sunnatal maghribi rak'ataini ba'diyatan. Nah, dua rakaat. Dan dua rakaat sesudah isya. Nah, jadi nang muakkadnya, ya kah, ba'diyah isya dua rakaat. Nah, jadi imbah tuntung baisya itu bagus digawi ba'diyahnya dua rakaat. Sunat muakkad tuh. Nah. Kemudian dua rakaat sebelum isya. Nah, ini disunatakan jua. Dua rakaat sebelum isya dan dua rakaat sebelum subuh. Nah, sunat subuh ini bagus jua, bagus. Nah, kemudian nomor dua, sembahyang sunat nang tiada disunatakan berjamaah, yaitu sembahyang witir. Waktunya sesudah sembahyang isya sampai timbul pajar. Witir nih. Sekurang-kurang witir satu rakaat dan sebanyak-banyaknya witir nih 11 rakaat. Sembahyang witir ini disunatkan pada bulan Ramadan berjamaah. Nah, ya kita rajin ya kah? Nah, imbah tuntung sembahyang tarawih. Dan biasanya dikerjakan setelah sembahyang tarawih. Nah, itu. Niatnya yang satu rakaat kuperbuat sembahyang sunat witir satu rakaat karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya, usalli sunnatal witri rakaatan lillahi ta'ala. Niat yang kedua, kuperbuat sembahyang witir dua rakaat karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya, usalli sunnatal witri rakaataini lillahi ta'ala. Kemudian nomor tiga, sembahyang duha. Waktunya mulai terangkat matahari sekedar sekadar lambing sampai gelincir matahari. Sekurang-kurangnya dua rakaat dan sebanyak-banyaknya delapan rakaat. Tiap-tiap dua rakaat disunatkan sekali salam. Yang bagus mengerjanya kurang lebih jam 9 pagi. Nah, pas naik matahari. Sembahyang duha. Niatnya kuperbuat sembahyang duha dua rakaat karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya, usalli sunnatad duha rakataini lillahi ta'ala. Yang keempat, sembahyang tahiyatul masjid. Ini disunatkan bagi orang yang masuk ke masjid meskipun berulang-ulang dan tiada menghendaki duduk. Nah, jadi tahiyatul masjid ini boleh baulang-ulang. Maksud baulang-ulang ini imbah tuntung, ya kah? Imbah tuntung nih, asa jangan duduk aja. Nah, sembahyang pulang. Atau misalnya imbah tuntung dua rakaat, lalu pian berjalan-jalan keluar, masuk sembahyang tahiyatul masjid pulang. Kada hendak duduk nih. Nah, imbah tuntung dua rakaat, keluar pulang pada masjid. Nah, misalnya tadi, apabila kita masuk ke masjid terus duduk, tiada disunatkan lagi tahiyatul masjid. Nah, itu. Dan bagi orang nang meninggalkan tahiyatul masjid, hendaklah membaca tasbih. Nah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula. Nah, boleh ditambahi, ya kah? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Berapa kali? Empat kali. Kalau ai kita misalkan datang apa, kada sawat tahiyatul masjid misalnya, atau kita misalnya masuk masjid, orang baacaraan, Urang baacaraan apa misalnya kan, bami'raj kah atau barajab kah atau acara apa misalnya dalam masjid. Nah, kita kada kawa sembahyang tahiyatul masjid, baca tasbih aja. Nah, baca tasbih, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Baca empat kali. Nah, baca. Pengganti daripada sembahyang tahiyatul masjid. Nah, itu. Yang kalima, sembahyang sunat wudu, banyaknya dua rakaat, dikerjakan setelah berwudu. Nah, ini amalan siapa? Amalan sahabat Nabi Sayyidina Bilal. Nah, itu. Niatnya, kuperbuat sembahyang sunat wudu dua rakaat karena Allah Ta'ala. Nah, lapas niatnya, usalli sunnatal wudu'i rakataini lillahi ta'ala. Nah, itu. Yang keenam, sembahyang sunat ihram, banyaknya dua rakaat, dilakukan setelah selesai memakai kain ihram. Nah, ini. Niatnya, kuperbuat sembahyang sunat ihram dua rakaat karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya, usalli sunnatal ihrami rakataini lillahi ta'ala. Ini sedikit pulang apalah. Kalau kita handak memakai kain ihram, hakikatnya itu, nah, waktu kita memakai kain ihram, kita memakai kan baju pakaian kita nih, memacul. Nah, waktu kita memasang kain ihram itu, hakikatnya di dalam hati kita nih. Nah, sahajaku memakai kain ihram ini, ya kah? Handak mamaculi, nah, itu segala macam kemegahan, kehebatan, baik itu pangkat, jabatan, kedudukan, apapun. Jadi nang kita merasa apa, ada pakaian-pakaian di batang tubuh kita itu kita paculi. Nah, kita ganti dengan kain nang suci, pakaian nang suci, yaitu kain ihram. Itu waktu baihram. Jadi lakian binian tuh. Jadi hakikat baihram itu apa? Mamaculi, membuangi sifat-sifat nang kada baik di dalam hati. Nah, dipakai dengan sifat-sifat nang terpuji. Nah, kemudian yang ketujuh, sembahyang sunat tawaf. Banyaknya dua rakaat, dilakukan setelah selesai mengerjakan tawaf. Nah, itu. Niatnya, kuperbuat sembahyang sunat tawaf dua rakaat karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya, usalli sunnatat tawafi rakataini lillahi ta'ala. Nah, itu usallinya. Usalli sunnatat tawafi rakataini lillahi ta'ala. Nah. Kuperbuat sembahyang sunat tawaf dua rakaat karena Allah Ta'ala. Nah, jemaah bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian pelajaran berikutnya, hal-hal yang bergantung dengan mayit. Hal-hal yang bergantung dengan mayit. Nah, ini. Nah, insya Allah kena kita baca pada minggu akan datang, insya Allah. Nah, jadi kesimpulannya, Sembahyang-sembahyang sunat ini adalah niatnya. Jadi setiap kita mengerjakan sembahyang sunat, ya kah, baik itu qabliyah atau ba'diyah atau sembahyang-sembahyang sunat nang lain, itu niatnya, niatnya nih, niatnya itu sunnah Nabi. Nah, itu aja niatnya. Maumpati sunnah Nabi. Itu aja kesimpulannya. Bilanya kita misalnya sembahyang ba'diyah misalnya, ba'diyah maghrib atau ba'diyah isya. Nah, niatnya apa? Maumpati Nabi. Nah, mengerjakan sunnah Nabi. Nah, maka orang-orang nang mengerjakan nang sunat, nang maumpati sunnah Nabi nih, maka orang-orang itu dicintai oleh Allah. Dicintai oleh Allah. Jadi orang nang mengerjakan sunat-sunat, ya kah, sembahyang sunat nih, orang itu mendapat cintanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kalau orang mengerjakan nang fardu, itu sama aja. Nah, sama aja. Kalau isya kan sama aja empat jua. Nah, kemudian zuhur sama aja empat rakaat. Nang wajibnya tadi itu kada berubah. Nah, itu sekedar melaksanakan nang fardu. Ya, kalau melaksanakan perintah tadi. Nah, takwa ngarannya kan. Nah, kemudian apabila kita mengerjakan nang wajib, kemudian ditambah nang sunat, maka kita itu mendapat cintanya Allah. Nah, dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi mudah-mudahan kita sabarataan, ya kah, dibukakan hati oleh Allah, dibantu, ditolong oleh Allah. Nah, di samping kita mengerjakan nang wajib, nang fardu, nah, kita mudah-mudahan kawa mengerja nang sunatnya, nang rawatibnya kah tadi ngarannya. Nah, ada qabliyah, ada ba'diyah. Nah, minimal dua rakaat, ya kah? Nah, sunat-sunatnya tadi. Nah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala maampuni dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, guru-guru kita, muslimin muslimat barataan. Mudahan kita panjang umur, sehat badan, berkah umur. Mudahan kita disehatakan oleh Allah, sehat jasmani, sehat rohani, sehat zahir kita, sehat batin kita. Mudahan ada nang garing, nang sakit, mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah angkat penyakitnya, Allah angkat sakitnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita orang-orang nang beriman, orang-orang nang bertakwa, mati dalam iman, husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, dapat syafaat Nabi, dapat syafaat para wali. Amin ya rabbal alamin. Wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Ulun minta halal minta ridho dulu ya.